Karai Kasang hpe anhte hku nna gade ram naw mai tsawra na ma? Ngwi pyaw ai jahpawt manap rai u ga, dai ni anhte na byin da masa lam ni law law gaw, anhte ni hpe e myit numji chyap shangun ai aten ladaw ni mung rai nga ai, mahkrum madup hte mu mada na taw ai shiga ni law law gaw, anhte hpe myit kaw hkra shangun ai lam law law re. Rai timung, ndai kata kaw Karai Kasang a chyeju hte anhte ni asak hkrung lu ai, Karai Kasang a chyeju hta ya ndai aten kaw nsa sa nna, rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm hkaja lu nga ai, ngu ai gaw, grai kaba ai chyeju rai nga ai. Dai majaw, ngwi pyaw ai manap hta Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn rai nna, anhte mungga kadun mi hpe mung jawm n-gun la ga, ngu saw mayu law. 1 Yawhan daw kaba 3 daw kaji 1 hte 2 hpe hti mayu ai. Yu mu, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hpe ngu shamying mi ai majaw, dai Kawa gaw anhte hpe gade wa tsawra da mi hka, shi a kashu kasha ni mung anhte rai nga ga ai. Dai rai nna, mungkan ga gaw shi hpe n chye wu ai majaw, anhte hpe mung n chye mi ai. Tsawra ai ni e, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte ya e rai nga ga ai rai nna, anhte hpa mi tai na, garai n dan pru nga ai, rai timung, shi dan pru nga yang, anhte shi hte bung na ga ai, anhte chye ga ai, kaning rai nme law, shi hkum hpe nan anhte mu lu na gaw ai. Dai hpawt anhte jawm myit ga ngu shaloi gaw, i anhte wa Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai ahkang ngu ai ndai hpe jahkring mi jawm sumru yu ga. Kashu kasha tai lu ai ahkang, Chyum laika gaw ya sha anhte jawm n-gun la. Ndai gaw tsun dat ai shaloi, nanhte ni Karai Kasang a kashu kasha ni tai ai, ngu ai ndai ahpa atang lu tsun ai ga gaw n re ai. Kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang ngu ai gaw, grai kaba ai lam re ai. Anhte ndai shingra tara masa hku na yu dat ai shaloi gaw, masha gaw Karai Kasang a hpan da hkrum ai creature i hpan da hkrum ai langai she re. Karai Kasang a kasha ngu na zawn zawn hku gaw n re. Rai timung, ndai hpa majaw Karai Kasang a kasha ngu ai, kashu kasha tai na ahkang lu ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai laksan chyeju a majaw sha, anhte tai ai re ai, ngu ai lam re. Shaloi gaw ndai chyeju majaw sha, dai ni anhte tai lu ai, kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang ngu ai ndai hpe e, English ga si gaw yu dat ai shaloi, shi gaw ga si lahkawng bai mu lu ai i, Karai Kasang anhte hpe kashu kasha shatai ai, shi gaw kawa tai ai. Ndai masa hpe kawa tai ai lam hpe ga si lahkawng hku lachyum lahkawng mu lu ai, ndai lahkawng gaw mahkri shawn ai, rai tim, shan lahkawng gaw shai hkat ai lam nga ai. Dai ga si gaw hpa i nga, langai mi gaw paternity ngu ai, ndai gaw shi gaw kawa tai ai lam, i, kawa tai ai lam re ai paternity gaw, dai hte langai mi gaw fatherhood. Fatherhood ngu gaw, i, awa tai ai lam re ai. Kawa tai ai hte awa tai ai hte n bung nga ai. Ya, dai hku yu dat ai shaloi gaw, ga shaka dingsa maga de, i, kawa tai ai lam law law hpe anhte mu lu ai. Kawa tai ai ngu paternity ngu ndai gaw hpa i nga yang, ndai tinang a kashu kasha ni hpe hkumhkrang bawng ring wa na matu, lu na, sha na, bu na, hpun na hpe e jaw ya, jaw ya nna, paternity gaw shi hku na sha tsun ai, yawng madat ra ai, kawa hpa baw ra ai, dai hku hkan na, n ra ai, dai hku n hkan na, n ra ai hku hkan jang mung, ra ai hku hkan jang mung, shi a matut nna mahkri shawn wa ai lam ni law law nga ai. Kashu kasha ni maga hku na, bawng bawng ban ban re nna shang lawm ai lam hpe e gaw, nau n lu la ai, ngu ai, shi a lachyum hpyan ai gaw dai hku mu lu ai, i. Dai majaw, ga shaka dingsa maga de Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang hpa ngu yang hpa dai hku sa ra, shut sai hte nga yang mung, tara jeyang ai lam, dawdan ai lam, sharin achyin ai lam, ari ahpri hkum sum hpa hpe, law law hpe, maga mi de kawa tai ai, ngu ai hku na, shanhte hpe bau mung bau ai, woi awn ai lam mung galaw ai, i. Shaloi, ya nang anhte ga shaka nnan maga daw bai yu ai shaloi gaw, fatherhood ngu ai masa lam hpe grau na mu lu ai. Fatherhood bai re yang gaw shi hpa baw re ta nga shaloi, kata lam hkau chyap ai. Karai Kasang hte anhte hte mahkri shawn ai myit ni shada da, mahkri shawn nna, Karai Kasang mung anhte hpe tsawra ai, anhte mung Karai Kasang hpe kraw kaw na tsawra ai. Dai hte maren, matut mahkai ai lam nga ai. Maga mi de dai sha n-ga na, tinang kashu kasha ni a maga hku na, bai tang shawn lu ai lam hte, bai myit sumru ai lam hpe, wang lu wang lang tsun na matu, kraw kata kaw na mahkri shawn lu ai, ngu ai ahkaw ahkang lu ai re. Dai re majaw gaw, masha yawng gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, ngu ai gaw paternity re. Ndai masha ni gaw, masha gaw Karai Kasang a kashu kasha re, ngu ai, ndai gaw fatherhood re. Bung ai zawn rai ting, shan lahkawng gaw loi mi shai nga ai. Dai re majaw, anhte gaw, ndai ga shaka nnan maga de i, anhte Roma laika matsat 14 kaw na 17 dai hkan e hti timung, anhte grai mu lu ai, kaga mung law law nga i, 1 Korinhtu 1:9 hkan mung. Dai ni shi hpe kamsham ai ni a, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a matu gaw, Karai Kasang a nta masha ni tai nna, Karai Kasang gaw anhte a fatherhood ngu ai awa tai ya hku na sa ai hkrun lam re ai. Dai re majaw gaw, dai daram re ai, laksan re ai chyeju, ndai daram kaba ai chyeju, dai ni anhte lu ai. Lu ai majaw, dai ni mungkan kaw na ga san san ai law law nga kaw na langai gaw, hpa ta Hkristan ni hpe, dai daram re ai Karai Kasang hpe dai ni anhte lu na, shi mung anhte hpe grai tsawra let lakawn ai, anhte ma shi hpe grai tsawra ra let, sak hkrung ai lama re yang, hpa majaw, dai ni mungkan gaw nanhte ni hpe, Hkristan ni hpe dai daram ram naw chye na yak ai lam ni law law nga a ma? Karai Kasang hpa majaw dai hku naw jahkrum ai ma? Karai Kasang hpe anhte hku nna gade ram naw mai tsawra na ma? Ngu ai ga san ni law law hpe chyawm gaw, dai ni Hkristan ni law law htai ra ai. I asan sha re, anhte a mahtai chyawm gaw, dai ni Madu Yesu daram mara n kap ai sha, mungkan ga de, mungkan masha ni hpe hkye la na matu, ging dan ai n re, hpa n ging dan ai, tsawra na zawn n san ai, dan re ni hpe hkye la na matu, shi mara hpa n galaw rai ting, du sa wa rai ting pyi, dai ni shi hpe mungkan masha ni gade hkap la ai, i, shi hpe gade daram hku lahkun rai nna lakawn lanawn ai, shi hpe mara tam ai law law nga ai, shi hpe e, amyu myu mara shagun nna zingri zingrat na hpe tam ai ni law law nga ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu a hkrun lam de hkan nang ai dai ni anhte Hkristan ni, Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni gaw anhte Hkristan rai sai. Dai ni anhte sa wa ai hkrun lam gaw kalang kalang, ga san kaba ni gaw Hkristan tai ai namnak n nga wa zawn zawn re baw ni grai nga chye ai. Rai timung, anhte gaw Madu a hpang hkan ai ni re, Madu dai hku hkrum wa ai majaw, dai ni anhte hkrum na re, anhte ma maren sha hkrum na re, rai tim, anhte a matu ndai kaw hkrum ai gaw pandung n rai nga ai. Ndai yak hkak ai kata kaw, myit n pyaw lam kata kaw, myit ru ai lam kata kaw, pyaw ai lam kata kaw, dai ni anhte dai Madu a chyeju hte sha ngu ai, awa ngu ai, shaga na ahkaw ahkang hte mahkri shawn ai lam gaw, dai ni alak mi rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai lam hte seng na anhte a matu grai rai na kam shut shara n nga ai gaw yawng chye chyalu re. Dai re ai majaw, dai ni, dai hpaw anhte jahkring mi gan myit dum ai shaloi, i, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai ahkang ngu ai gaw, tsun dat yang, aloi sha zawn re ai, rai timung, shi kaw lachyum grai rawng nna namnak grai hpring ai re ai. Dai zawn zawn re, galaw ai mung n shut ai. Aru e, awa ndai gara hku wa rai wa na kun law ngu, n hkan myit tsang ra ai, anhte myit mang ai hta grau tsaw ai hpe, shi grai kup kup tsup tsup garai hpe, dai ni anhte lu la ai, shi a kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang gaw, i, hpa hte mung n bung ai chyeju re ai. Dai majaw, dai chyeju hta anhte matut nna hkawm sa wa ga, ngu nna kalang mi bai saw let, i, dai hpawt na mungga hpe hpungdim dat ai law, chyeju kaba sai.